bilten Miye Lasounen pour sa Zedi le 2 Zilyet. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel apremidi, Sesel ek Lanmerik i kontinyen progranm lesanz zenn anbasader. 69yenm konferans CAF, Komisyon Tourizm Rezyonal Nasyon Zini pour Lafrik, i demare bomaten kot lotel Kempinski Belaza. Nou pou osi annan nouvel enternasyonal e osi nouvel spor. Annou vwar bann nouvel an detay. Kat zenn 5 a 17 an ki pe al swiv progranm Zenn Anbasader pour Lafrik in resevwar zot pin avek Chargé d'Affaires pour Lafrik, Adam Loutfi, bomaten. Lefet ki annan de etidyan ki dan legzanmen se reprezantan ki ti resevwar zot pin. E sa progranm, ki finanse par gouvernman Ameriken, i konmans le 8 ziska le 30 Zilyet. E sa progranm Zenn Anbasader pour Lafrik, YAF, i en progranm lesanz inisye pour devlop bann zenn dirizan dan bann langazman sivil e lesanz kiltirel. Sa progranm i anmenn ansanm bann zenn sorti dan diferan pei anba dezer Sahara dan nor Lafrik, ki enkli Sesel, Moris e Madagaskar. Chargé d'Affaires pour Lanmerik, Adam Loutfi, in fer resorti ki sa i pli gran group zenn ki al partisip dan tel lesanz e azoute ki sa i en moman ki devret ganny selebre. Each year, hundreds of talented young people apply, but only a select few are chosen. The partnership between the United States and Seychelles is built on shared values, democracy, opportunity, and the belief that every person deserves the chance to reach their full potential. Programs like Youth Ambassadors embody these values. They invest in people, in relationships, and in the future. So over the next 3 weeks in the United States, you will participate in intensive leadership training, engage with American peers, explore civic engagement, and develop skills that will serve you throughout your lives. But more importantly, you will represent Seychelles. You will share your stories, your culture, and your perspectives. You will be ambassadors in the truest sense of the word. As you embark on this journey, I encourage you to be curious, to be open, and to build lasting connections. The friendships you form with fellow youth ambassadors from across Africa and with your American hosts can last a lifetime. Pour mark selebrasyon prosen lazournen lendepandans Ameriken, le 4 Zilyet, Lanbasad Lanmerik isi Sesel in organiz en resepsyon yer swar kot Canopy by Hilton Seychelles. Parmi bann envite kot sa resepsyon ti Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ek Premyer Dam Véronique Herminie, Vis Prezidan, bann zofisye gouvernman, manm kor diplomatik, ansyen etidyan progranm lesanz Ameriken e reprezantan sosyete sivil. Sa lannen, Lanmerik i komemor 250yenm laniverser son lendepandans anba tenm Freedom 250, The Road to the Declaration of Independence, Laliberte 250, semen ver deklarasyon lendepandans. E dan son diskour, Chargé d'Affaires Ameriken pour Sesel, Adam Loutfi, in dir ki zot pa pe mark selman 250 an laniverser lendepandans Lanmerik, me osi laniverser 50 an lendepandans Sesel, osi byen ki lanmitye ant le de pei. We've worked together to support maritime security, financial integrity, cultural exchanges, and the fight against the scourge of drug trafficking. I know that many of you have been directly involved in these efforts, and I thank you all for your cooperation. While you're here this evening, I hope you have a chance to meet new people and discover the links that tie you together to the United States. I'd like to provide some examples of our continuing cooperation that are worth noting and even celebrating. The United States recently signed a state partnership program agreement between the Seychelles Defense Forces and the New Mexico National Guard. This agreement marks a new era of security cooperation, mutual learning, and civilian-military connection. This new partnership is meant to be a long-term investment in human capital and institutional trust, and will help protect Seychelles' waters from piracy, drug trafficking, and illegal fishing. We've also seen another agreement signed just last month between the Seychelles-based Regional Coordination Operations Center and the U.S. Drug Enforcement Administration. This arrangement will make it easier for our two countries to share information on threats to maritime security in the region and coordinate more effective responses to those threats. With both of these examples, we're talking about agreements that respect Seychelles' sovereignty and provide direct benefits over a sustained period of time. 69e CAF, Konferans Komisyon Tourizm Rezyonal Nasyon Zini pour Lafrik, in demare bomaten kot lotel Kempinski Baie Lazare. Sa konferans pe regroup reprezantan en ventenn pei, enkli bann minis tourizm plizyer pei Lafrik. Sesel ti zwenn sa komisyon an 1991 e fer dezyenm konferans CAF ki organize apre premye ki ti fer kot ansyen lotel Plantation Club, ki'n aprezan transform an Kempinski, savedir in fer menm landrwa. Sa konferans ti ouver ofisyelman par Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, e i pe deroul anba tenm Ranforsi bann kapital imen pour ranforsi krwasans tourizm Lafrik. Sherine Francis, sekreter prensipal pour tourizm. Sa rankont ki pe ganny arive sa de zour isi Kempinski, i enn bann pli gran rankont bann diferan minis tourizm lo kontinan Lafrik, e i bann pei ki form parti Lorganizasyon Mondyal Tourizm. Sa miting i ganny fer toulezan, anfet, sa lannen i fer 69e miting ki ganny fer depi ler sa komisyon ti ganny kree, e i diskit lo bann priyorite tourizm Lafrik, e apre osi tou progranm travay pour sa komisyon pour lannen ki pe vini. E pour sa lannen, e pour sa miting Sesel, nou osi annan en konferans ki akonpanny sa miting, e sa konferans, son tenm i santre lo devlopman nou bann talan dan lendistri Lafrik, ki nou santi i en topik ase enportan pour Sesel, akoz nou osi tou, nou fek travay lo nou stratezi pour devlopman resours imen, e i annan en ta keksoz mon mazinen ki nou kapab partaze e menm aprann avek nou bann counterpart lo kontinan. Lo kote nouvel sport, dan beach volleyball, dan tournwa kalifikasyon kontinantal ki ti demare yer, sans pour bann zonm kalifye sa tournwa i dan sonm, parski yer zot perdi zot de match kont bann Malgas ek Morisyen. Tandis ki bon nouvel pour lekip fanm Sesel, ki konpri Angelique Adeline ek Dania Waro, zot ranport toulede zot match yer, donk kalifye pour zwe konpetisyon kontinantal. Reportaz Yuri Buika. Dan premye match pour bann fanm, lekip Sesel ki konpri Angelique Adeline e Dania Waro ti pe fer fas kont duo Morisyen Valentine Paul e Steffi Rosalba. Match ti sere boner ant sa de lekip kot tanzantan skor ti vin egal, parey 7 partou e 10 lo 10. Me sa de Seselwa ti dousman dousman ouver lekar skor lo sa de Morisyen, zot ti reste konsantre e zot ale pour ranport premye set 21 lo 15. Dan dezyenm set, Dania e Angelique ti konmans pli for, kot zot ti pran lavans, me bann Morisyen ti lager pour retourn dan zwe e zot ti fer skor ariv 14 lo 15 dan faver bann Seselwa. Me Angelique e Dania ti reakte vitman e reouver lekar skor, la Dania i fer vin 19 lo 16, zot pa ti vir deryer, zot ale pour ranport sa set 21-16 e sa match 2-7-0. Match ti en pti pe challenging pour nou premye match pour konpetisyon. Nou konmans en pti pe slow, so, yeah. E dan dezyenm match ki ti zwe yer menm, Angelique e Dania i fer viktwar 2-7-0 lo duo Malgas, Andrew ek Yannick, ki fer zot fini premye, donk kalifye pour konpetisyon kontinantal. Lo kote bann zonm, Enrico Ernesta e Jerry Lozaique ti rankontre le de zwer sorti Madagaskar, Waltanio e Julio. Premye set ti ase balanse ant sa de lekip, menm si se bann Malgas ki ti devan lo skor pour lamazorite letan, me Enrico ek Lozaique pa ti pe kit zot en pa, skor ti menm ariv 19 partou. Me se bann Malgas ki fer diferans, zot ranport premye set 21-19. Dan dezyenm set, Ernesta ek Lozaique ti konnen ki zot bezwen ranport sa set pour anpes sa match termin la. pwen ankor enn fwa dan sa set ti reste pres ant sa de lekip, kot skor ti ariv 15 lo 12 dan faver bann Malgas. Julio e Waltanio ti reste konsantre dan zwe e montre sa lanvi pour fer match terminen, e se sa ki zot ti fer. Lo sa aksyon zot ranport sa set 21-15 e sa match 2 set 0 lo Henrico ek Jerry. Lo kote bann zonm Seselwa, zot sans kalifye i pli difisil parski zot perdi zot dezyenm match yer kont duo Morisyen Alfred ek Dubraz. Ozordi, apartir 4 er apremidi, Henrico ek Jerry pou zwe zot dernyen match dan sa konpetisyon kont duo sorti Komor. E sa reportaz Julie Bucay i anmenn nou alafen nou bilten milye lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.